baba Pluto. Ya So yena mngani. swa tshamisekile la. Una ke? Ngayikona umsisi ngatala mfuthu eMsambiki. Akwasho kuni njani umsisi le? Amsambiki swa kuna swa mati leswiya. Swa tingambi ta ko uthi nakala ndambi. Ndambi vela ana ya bukela ku kolomu ka mafona ya titshamela. Akungana salama hala kungana nchumu. Na ndawo etiraka hinkwako noma hinkwako tiraka ya mtomeni yakuyikwila. Va paletela kuna munhu le. Paletela mfuthi tivuye ngopfu la mina sisi ni mukile. Ambele swa sikulile n'wanyika leswa swa mazambani Ya mafuranyana lawa ya mete. mukana swona Ku fike ka vela. fika mukana swona sikula ngafike lo futhi akutsakisa njani kaya mfo ila ngama unyade mfo thina ihlonipho lwaka we lo munhu sikulile Lwa nikudzwele unikunteke kahle nje la. la utekile Mnene ngopfu. la utekile sikulilani nifikile swa mazonjora so ifika la isuka ipaya la ntomeni la na yena kunyadi fika la ntomeni la kunaba kamhlanga nyana la kushaswa kaphela Ngakubona la kwamhlangeni. iphuza la kunyade kuchina ngokusithina nje ngokusibona lo sesiplug na Ngakuthatha mibuzo. Nyade shachina anyonga ngaku akuna marambu lu ngikunyutela lava dziva ku ku maybe jebe satomeni la ntomeni ekuleswa nikhombise xiswona la ntomeni lani noza senivona ku va la juda mfolo unyana tsaka teka ndile n'wana mfutla ka nchumu mara tinyonga kunyati uteke nsati Kuya ngubulile. hambe sweswo ka ndhambi sweswo hi mini kozama kuni Umpfunapfuna. Ukarhela ni ubyani ku la odanyana un'wana swo swinyana la lowa se ukarhela. hambe mfota na hatekanga lwaka wena la no kota ku tla ma TV wala xigubu leya no ko la nga wena no kota ku tla ni ro sisakala junda u ta xama TV u phela la junda akaya xigubu ini mara ka ya xigubu ni tla ku lile leya senye ku nya different le ko la henhla le la ka henhla ka ndlela ka media phela mbi swi nga sala mara leswi nga la ka xivika hi bihle ka mathayela he kota ku etlela uswibona sa yetlelini umbhedwa nga etlela nga hansi kumbhedwa ka milo ukosi lo sa la junda ngifike kolani mina ngana kunyada kota ku etlela la wona sora bona ba kahle basale kahle vo na hatisalele kahle kokwale na lo welu ya vela ansan ma justanyana xevo leswa no ncovela hungasa swin'we ni kokola ka mila swin'we se hetlela ndzhaku masunyana mambirhi a chakunga la se usiku swa ndzi vela hi tshamanyana swin'we kokola etlela rindoe ni ngingise nyana kamphonuka a nge hi fambi se usiku a vela ti tshamela nyana kokola kaxa mzuko umncingisanyana phela satowezaka ka mimhaka ndhambi se satombe a ku na ndhambi la junda aza satoma tani ri wa chava ku tshama yexe la hi ku hokosa ku wa tanyana la ka miya ri fika hi hungasanyana so ni siye swilo hinkwaswo ndlwini mimfuta a ku na nchumu hambe hi wehe ni ku selile a mpuphu mimba u lasela uji se satoma tlhela sukeka ka mina a ta etlela ka wehe i ncino wa majasa hi xingupfu hi mhaka ku wa chava ku tshama yexe lomuya se fane hi bukela swin'we za se swa uzalo leswiya swi hele ni maka uma 21 hora swa 21 hora hi 30 se chava ku ni mi heleketa ni ku etlela ku mi nga vambirhi laha a ku na nkingha wo va nga a nga swi masiku